Jetzt könnt ma eigentlich erst emol penna geh. Damit ich mei Ruh hab. So, wie schaut bei euch aus? Alles bestens, oder? Ja, das Leafy da drüben, das fühlt sich e bissel einsam. Das braucht en Freund. Okay, Ladies. Emol Platz nemma. Moment, emol duschen. Ja, pass auf, was kann ma mache? Prozessor brauch ich. Einen Prozessor, sagt er. Oder mehrere, besser gesagt. Die möcht ich nämlich da drüben unten reinbauen. Fünf, oder? Fünf. Ja, bist du noch da? Ja, wart emol, hab ich das Zeug dabei? Hab ich net. Es fehlt nämlich an Steinen. Moment, Naturstein. Fünfmal den Prozessor. Was ist das? Was hat denn eigentlich rechts oben mit der Fackel auf sich, ha? Die muss ich craften? Warum? Er zwingt mich dazu. Pass mal auf. Vielleicht ist er dann fort. Ja, Gott sei Dank. So, Prozessor, wo ist er? Da ist er. Den pflanz ich da uff. Dann kann ich nämlich da rum meine Samen mahlen, sag ich mal. Was sagt er jetzt? Touchstone. Nein. Lass mich in Ruhe. Passt, oder? Könnte es aber noch beleuchten. Geht das? Dann sehst du was. Ich weiß ja net. Wollen wir noch was herbauen? Also en Bombe net. Pass mal auf. Können wir das da rausreißen? Und da e Pflaster her tun. Dann schaut die ganze Sache e bissel schöner aus. Den essen wir. Nehmen wir sowas her. Oder langt das, ha? Ja, ich würd mal sagen, optisch langt's, aber von der Menge her net. Mein Pflaster. Aha, es sprießt still. Es sprießt wie dammisch. Ja, so mit der Horrorsound, ha? Da kriegt er ihn doch schon. So, wie schaut denn da aus? Bei der Mühle. Könnt man, wart amal. Des gfallt ma net. Do fehlt iwwerall was. Skandal. Ja, des schaut im Großen und Ganzen schun ganz gut aus, gell? Awwer i möcht do noch en Weg do owe bauen. Des heißt, es soll de Weg do umgehn. Und dann do uffi. Wie mach i des, hä? Jetzt hammer die Lampen do. Des is awwer zwee, oder? Tu die mol weg. So weit brauch i gar net. Do genauso. Die ganze Mühle leicht wie e Flipperkasten. So, weg damit. Und do klangt aa ener, oder? Mann, ener is hell gnua. Ja, do genauso. Pass uff, en Weg. Des wird ja e zwoater Weg, gell? Wenn i des do weg tu. Eigentlich besser, oder? Jetzt hammer do drüben awwer was anneres schun. Scheiße. Eins ums Haus rundum. Und do hammer zwo Platz. Oh Gott, muss i nochbessern. Des halt i net aus. Pass uff, die versetzt ma e bissel. Dann tun ma des. Wie mach i des? Ja, wenn i's do hersetz. Ja, du net. Mir hammer dazwischen. Ja gut, im Grund is wurscht. Im Grunde kann er des egal sei. Den loss i mol. Dann kummt de Scheißdreck do her. Halt des. Passt, gell? Pass uff, Erde, her damit. So, dann schaut die ganze Sach glei e bissel besser aus, oder? Sag i mol. Dann müsst ma fast aa noch en hintergehn, seht des? Damit i do zwo Platz hab. Ja gut, des muss i ausbessern. Hilft net. Sonst krieg i's mit die Nerven. Ja, do hab i mol was vorghabt, gell, awwer i weiß nimmer. Scheißegal. Uff jeden Fall brauch i e Lampen. Wo hab i's denn do? Am Eck heraußen, gell? Wart, die pflanz ma do her. Wie hoch? Viere. Und da in der Mitte, brauchst du eine? Net, oder? Weg damit. Ich mein, da hängt eh eine. Und da kommst du weg. Du kommst nämlich da her. Na, wart. Kommst net. Das muss ich versetzen. Ja, ich glaub, da kann ich Probleme kriegen. Eventuell. Pass auf, zwo grün. Muss da der Weg hintergehen, oder? Scheiße, dann geht mir das aber net aus. Oder? Ja, dann geht mir das nimmer aus, sagt er. Wobei, muss ausgehen. Es geht nämlich bis daher, seht ihr das? Wobei, hier hinten. Schaut da noch, net, oder? Scheiß drauf. Es spannt keiner. Ich tu einfach so, als hätt ich's net gesehen, oder? Geht doch. Dann kommt da die Lampen her, oder? Ja, Bleidel. Nein, umdreif. Ja, zieh fix, der Baum da. So, seht das? Und dann kann man wieder Blemme hinwerfen. Nachdem ich das zugeräumt hab. Was haben wir da gehabt? Abwechselnd. Ja. Frau Lampen. Ich glaub, die brauch ich da net. Jetzt könnte man da noch ein Gras pflanzen gehen. Pass auf, da vier noch. Aha, was ist das da? Könnte man das doch so machen, oder? Dann bleiben die. Ja, gut. Okay, Leute, das war's erst einmal. Den Blemi da. Könnte man weg da, oder? Damit die Ecken frei bleiben. Mann, ich gefällt mir besser. So, und da könnt ihr dann einen Weg aufzimmern. Da musst du aber weg. Sag ich mal. Do könnten's awwer. Na, dan mer nix. Wenn mer's anners machen, dann wird's kriminell. Do muss ich alles wegbauen. Scheiße. Wie mach ich des jetzt? Oder wir legen des normale Pflaster, ha? Wieder unten. Na, scheiß drauf, des loss mer. Erst emol. Wie schaut denn do unten aus? Do müssen die noch graben gehn, wie e Wahnsinniger. Wo sagt dann? Na, wart emol, des is groß. Des kann ich gleich mol umhernemme. So, seht des? Und dann tät ich mol sagen, hauen mer noch des Gras hin und do machen mer e Pause. Und bis zum nächsten Mal überlegen mer dann, wie mer des machen. Vielleicht reißen mer den Weg wieder weg, ha? Sehn mer schon. Pass auf. Verteilen mer des Gras noch. Wobei, do war schon eins. Ja gut. Vielleicht reißen mer den Weg weg, oder? Und machen den grad in zwo Bretter. Oder wir machen den grad durchgehend, ha? Was sagst denn dann? Haben mer noch was? Schon, gell? Pass auf, wie schaut denn des aus? Nein. Wenn mer so machen, ha? Komm, rundum. Pass auf, die probieren mer mol aus. Machen mer gleich noch. Wenn mer grad dabei sind. Ich weiß ja net, ha? Gefällt dir des besser? Wobei, Marsch zurück. Ich glaub, des schaut schäbig aus. Dann mache mer's anders wieder. Wir lassen es so. So, manchmal schaut die ganze Sach schlimmer aus. Des passt, oder? Den Weg werden mer dann einfach. Weiß ich net. Ja, des sehn mer schon. Ja, des sehn mer schon. Aber bevor mer e Pause machen, kannt mer eigentlich nochmal e Runden graben. Wo graben mer do? Vorn wieder, oder? Damit der Mist wegkommt. Ich mein, es kommt eh schon wieder die Nacht. Weg der do wieder. Drei Reihen. Die drei Reihen zur guten Verdauung. Ich mein, e bissel was haben mer geschafft, oder? Der Stall is fertig. Pass uff, was war dann des jetzt? Die zwette, oder? Dann kummt do grad noch ene. Ja. So weit is es nimmer, gell? Wie schaut's mit dem aus? Reiß mol schnell weg do. Wenn mer grad mol do san. Dann kann ich zumindest behaupten, ich hätt was gschafft. Un do kann ich des gleich widder drobbauen. Aber alles massiv, gell? Net, dass drunter widder die Viecher spawnen. Was sagt dann? 24 noch. Die trimm ich noch durch. Ja gut, hauen mer ab. Jetzt gibt's eine Pause. Und beim nächsten Mal werden mer dann um der Mühle und unter der Mühle weiterbauen. Damit do was vorwärts geht. Okay, Leit. Und dann geht beim nächsten Mal genau do wieder weiter. Bis dann und Servus.